Бүгүн Ил Дархан саҥа анааһыннары оҥордо. Андрей Панов олорбут дуоһунаһыгар промышленность министринэн салгыы үлэлиэҕэ. Санатан эттэххэ, бу министерство сыл анараа өттүгэр саҥа тэриллибитэ уонна промышленноска инвестицияны тардыы бу салааны сайыннарарга ананан олохтоммута. Иккиһинэн, олоххо-дьаһахха сэрэхтээх буолууну хааччыйар Государственнай комитет бэрэссэдээтэлинэн Юрий Зайцев ананна. Кини бу иннинэ Хаҥалас улууһун баһылыга этэ. Даҕатан эттэххэ, маннык анааһыннар муниципальнай таһымҥа үлэ уопуттаах дьону толорор былаас састаабыгар киллэрэргэ Егор Борисов политикатын туоһута буоллар. Түмүктээн эттэххэ, бу кэмҥэ тутуу комплексын уонна архитектура министиэристибэтин сыана политикатын госкомитетын инновация политикатыгар уонна наука госкомитеты кимнээх салайаллара биллэ илик. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр Үрдьүнэхтээх уонна Аллараа Бэстээххэ саҥа спутник кварталлары үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. 2010 сыллаахха Хара нэһилиэгин генеральнай былаана оҥоһуллан, саҥа Үрдьүҥэхтээх квартал баар буолбута. Уопсайа 96 учаастак бэриллибититтэн, 29 учаастага эдэр ыалларга уоннааҕыта аукцион нөҥүө түҥэтиллибит. Онтон ыла 26 саҥа дьиэ дьэндэйбит эрээри, ыаллар уота сылааһа суох буолан, саҥа туттубут дьиэлэригэр киирбэккэ олорбуттар. Үс сыл устата көһүтүллүбүт гаас ситимэ бүгүн тардыллан бүтэн, дьиэлэргэ күөх төлөн уота күлүбүрүү умайда. Бу кварталы кытары биһиги нэһилиэк инники сайдыытын түстүүбүт. Саҥа оскуола, саҥа детсад дьэндэйиэхтээх. Үрдьүгэхтээххэ биир бастакынан бэлэм олорор Борисовтарга гаас маҥнайгынан киирдэ. Дьиэ хаһаайката күүтүүлээх гаас киирбититтэн үөрүүтэ муҥура суох. Үс сыл баһан оһоннубут, ону гааспытын кэтэһэн быйыл сайын биһиэхэ уот кэллэ, быйыл күһүн биһиэхэ гаас кэллэ. Онон дьэ кыстаары оҥостон эрэбит. Газ ситимин тардааччылар бу кварталга аныгы технологиянан 273-тээх газ турбатын тарпыттар. Бу саҥа технологиянан, саҥа аппаратынан биһиги биир насадканан оннук оҥоһулунна. Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Өлүөнэ өрүс үрдүгэр «Спутник» диэн 24 саҥа эдэр ыаллар кварталлара үөрүүлээх быһыыга аһылынна. Бу кварталга улуус салалтата республика правительствотын, ыччат министиэристибэтин кытары бииргэ үлэлэһэн икки сыл устата 65 миллион сууммалаах үлэни, инфраструктураны Авангард хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ иилээбит. Алта уонча индивидуальнай жилой дьиэлэр уонна анараа кытыытыгар манна проект быһыытынан стадионнаах уонна многоквартирнай дьиэлэр тутуллуохтаахтар. Бу сылга улуустааҕы Жилстройинвест тэрилтэ Туймаадов АПК нөҥүө сэттэ эдэр ыалга толору хааччыллыылаах араас бырайыактаах мас чааһынай дьиэлэри тутан түмүктүөхтээх. Биир бастакынан бу бырайыакка транспорт техникумун эдэр преподавателэ Валентин Сидоров тиксибит. Икки оҕолоох эдэр ыал икки этээстээх дьиэни талбыттар. Бүгүн гаас күөх төлөнө умайан Сидоровтар саҥа дьиэлэригэр көһөн кэлэргэ былаанныыллар. Молодая семья диэн программанан биһи киирэммит бу дьиэҕэ документ хомуйбуппут. Документ хомуйан бараммыт батын ситиһэн үс проект бар этэ. Ол үс проекттан бу биирин ортокутун таламмыт диэххэ маны таламмыт бу киирдибит. Бу курдук саҥа кварталлар эбиллэн, улууспут инники сайдыыта түстэнэр. Зоя Герасимова, Иннокентий Максимов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Алтынньы ый үһүс өрөбүлэ Саха сиригэр Ийэ күнэ быйыл бэлиэ даата ый 19 күнүгэр түбэстэ. Хас биирдии киһиэхэ олох күндүтүн бэлэхтээбит киһинэн күн күбэй ийэтэ буолар. Ийэ баар буолан, оҕо баар. Биһиги корреспондеммыт Нюргияна Егорова бүгүн Дьоруой ийэни кытта көрсүстэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Биһиги бүгүн бу сирдээҕи олоххо аналын толорон ийэ үрдүк аатын сүгэр дьолу билбит 11 оҕоҕо күн сирин көрдөрбүт Аграфена Васильевнаҕа ыалдьыттыыбыт. Оскуолаттан бииргэ үөрэнэн ыал буолбуппут 34 сылыгар баран эрэр. Инникинаммыт бастаан уол оҕону төрөппүппүт, онтон кыыс оҕону төрөтүөхпүтүн баҕаран оҕолонон испиппит. Бэһис оҕобутугар уоллаах кыыс оҕону бэлэхтээбиттэ. Онтон ол кыыспын ханыылыахпын баҕарам эмиэ оҕолон да оҕолон буолбутум. Онтукайым да онуспар кыыс оҕоломмутум. Уон оҕолоохпун гынан баран тоҕус төрөөһүн буоллаҕа дии. Инньэ гынан урукку кэмҥэ тоҕус төрөөһүнэн герой гымматтар этэ. Инньэ гынан ити онуспун эмиэ оҕолонон 11 оҕолоохпун. 11 оҕоттон тоҕуһа бухатыыр эр бэрдэ, иккитэ кыталык кыыс. Аҕалара Константин Прокопьевич тустуук, ийэлэрэ бэстилиэтинэн ытааччы буолан, бары да спортка ситиһиилээхтэр. Билигин түөрт оҕо ыал, түөрт оҕо устудьуон уонна аҕалар үлэһиттэр. Васильевтар, Чуопчаарар сэттэ сиэннэннилэр. Оҕолорго ийэлэрэ саамай үчүгэй дьон буоларга төрөппүттэрэ. Мин ийэм то сложная ситуация поддержкалыыр, өйүүр, аха. Мин Кулукчаан диэн көтөр саакка сылдьабын. Мин дьиэги көнньүөбүн. Мин онно бодуукалаахпын. Онтон кыра уол мурун бүөтэ Костя эркин курдук эрэнэр аҕыс убайдаах, сүбэлиир-амалыыр икки эдьиийдээх, улахан дьиэ кэргэн кыра оҕото ийэтигэр муҥура суох махталын биллэрэр. Ийэм туһунан тут миигин төрөппүт, улаатыннаран иһэр, шо студент буоллум. Биир тылынан эттэххэ ийэ диэн тутуох баар үчүгэй кини кини буолар. Васильевтар оҕолорун киин сиргэ үөрэтээри уонча сыллааҕыта дойдуларыттан Сунтаартан көһөн кэлбиттэрэ. Ол эрэн бу күҥҥэ биир хостоох кырачаан дьиэҕэ симиллэн олороллор. Үс сыллааҕыта Хатаска сир ылбыттара эрээри, уот да гаас да киирэ илик. Манна 13 киһи пропискалаах, 10 киһитэн чилигиччи олорор. Ото дьэ турга туран наһаа үчүгэй уонна бу биһи бэйэбит аймахтарбыттан бэлэх кэлбит дьиэ. Оҕолорум бары улаатан хаалбыттар. Инньэ туох да били биэс оҕото уонахан туола иликтиин диэн ончу кыайан киирсибэппин. Расширение өссө даҕаны биэриэхтэрэ диэн бигэ эрэллээх өссө даҕаны көрдөһө сылдьабын. Бүгүн Ийэ күнүн көрсө Арчы дьиэтигэр элбэх оҕолоох далбар хотуттары кытта көрсүһүү санаа атастаһыыта ыытылынна. Тустаах тэрилтэлэр специалистара кэлэн кыһалҕалаах боппуруостарыгар эппиэттээтилэр, биир ситим буолан үлэлэһиэх буоллулар. Күн үтүөтүн, олох күндүтүн бэлэхтээбит саама чугас истиҥ дьоммут ийэлэрбит дьол үөрүү аргыстанан, оҕолор ситиһиилэринэн кынаттанан, куруутун мичилийбит харахтарын көрө-истэ, харыстыы сылдьыаххайыҥ. Нюргана Егорова, Александр Жуков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу бэлиэ күнү көрсө бүгүн бырабыыталыстыба дьиэтигэр ийэлэри чиэстээтилэр. Оҕону иитиигэ, дьиэ кэргэни бөҕөргөтүүгэ, үтүөлэрин итиэннэ үтүө үгэстэри тарҕатыыга общественнай үлэҕэ үгүс кылааттарын иһин бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Александр Соловьев үрдүк махтал уонна күн күбэй ийэ бэлиэлэри туттартаата. Кинини сэргэ эҕэрдэ тылынан ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын министр Афанасий Владимиров кытынна. Кини кэнники кэмҥэ республикаҕа дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутугар эдэр ийэҕэ Оҕоҕо итиэннэ элбэх оҕолоох ыалы өйөөһүҥҥэ улахан болҕомто ууруллар буолла диэн бэлиэтээтэ. Аҕа саастаах дьон декадатын иитинэн Нам улууһугар сылын аайы инбэлииттэргэ аналлаах Белая трость акция ыытыллар. Акция чэрчитинэн Дьокуускай куораттан көрбөттөр обществолара Нам сэлиэнньэтигэр компьютернай технологияны баһылыырга биэс күннээх үөрэҕи тэрийдэ. Сиһилии Майя Кычкина кэпсиир. Дьокуускайдааҕы көрбөттөр обществолара бу иннинэ маннык үөрэҕи Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар ыытта. Түмүктүүр курска Намҥа сэттэ киһи кэлэн үөрэнэ сылдьар. Компьютеры холбуурга араарарга эрэ буолбакка, Word, Excel курдук программаларынан хайдах үлэлииргэ эмиэ үөрэтэллэр. Үлэҕэ устуруйус гынар диэн ол ыарахан билигин притом көрбөт дьоҥҥо. Саатар бэйэлэрин туһаларыгар наадаларыгар туттарга хайдах интернеккэ киирэн хайаан хайдах информацияны буларга хайдах информацияны бэчээттииргэ оннук. Харахтара мөлтөх биитэр олох көрбөт дьоҥҥо көмө-туһа буоллун диэн аныгы аппаратура эгэлгэтин аҕалбыттар. Холобур, хаһыаты хаартыскаҕа түһэрэн, компьютерга ааҕан иһитиннэрэр тэрил сотору сахалыы кытта саҥарар кэскиллээх. Онтон да атын технологиялар инбэлиит дьон биһирэбилин ылаллар. Бу маннык бу Көрбөт киһи, мөлтөхтүк көрөр киһи булан наадалааҕын ааҕыан сөп. Бу удобнай, хайдах баҕарар маннык улаатыннаран да биэриэхпин сөп. Маҥнайгы группалаах инбэлиит Роза Павлова үөрэнэр инниттэн күн аайы граб биэрэгиттэн кэлэр. Дьиэҕэ олорор киһи үгүс сонуну, саҥаны биллим диэн муҥура суох үөрэр. Бу үөрэтиигэ буоллаҕына уопсайынан олох биһиги монитору даҕаны монитору көрүү уохтаах эбиппит барытын илиибит иминэн үөрэтэ сатыыллар оннук үөрэниэхтээхпит. Үөрэх босхо, ол эрэн олоҕу чэпчэтэргэ анаммыт оборудование сыаната ыарахан. Маныаха тус реабилитация программатынан тэриллэри сыана аҥарыгар ылар кыах баар. Майя Кычкина, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Намулуха. Бүгүн Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонай сэбиэтигэр филология наукатын доктора, Хотугу Илиҥҥи норуоттар тылларын үөрэтэр институт директора Гаврил Филиппов саха тылын аат туохтуурдарын туһунан монографиятын сүрэхтээтилэр. Билиэтэн этэх 1974 сыллаах алтынньыга Гаврил Филипповы университет учуонай сэбиэтэ преподавателинэн биҕэргэтиэҕиттэн лоп курдук төрдөн сыл ааста. Бу кэм устата Гаврил Филиппов бастаан учуутал, кафедра сэбиэдиссэйин, саха факультетын деканын, онтон билигин институт директорын быһыытынан төрөөбүт тылы дириҥник үөрэтиигэ үгүс сыратын биэрдэ. Кини биэс аспираны иитэн үөрэтэн таһаарда, элбэх үөрэх кинигэлэрин бэлэмнээтэ, 120-тэн тахса научнай-методическай үлэни суруйда. Ол иһигэр саха тылын үөрэтии методикатыгар, литературнай критикаҕа уонна ордук чуолаан аат туохтуурдары киэҥник үөрэтэн наукаҕа сонун өрүтү киллэрдэ. Аат туохтууру бары өттүнэн көрөммүн чинчийбитим түүр тылын үөрэҕэр олун буолуохтаах уонна ол бары туттуллуутун өттүнэн көрөн чинчийэр буоламмын урут кыайан быһаарыллыбатах көстүүлэри эмиэ арыйталаатым. Ол курдук бу аат туохтуур оттон үс таһымнаах туттуллуулаах эбит диэн санааны дакаастаатым. Бүгүн суол хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээччилэр күннэрин көрсө Саха Республикатын автомобильнай суолларын управлениетын дьиэтигэр Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Александр Овчинникова сырдык аатын үйэтитэр музей үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Сиһилии Александр Колмогоров. Александра Овчинникова Сунтаар нэһилиэгэр суол технигынан үлэлиэҕиттэн саҕалаан Саха сиригэр бу эйгэ сайдарыгар оҥорбут өҥөтө үгүс. Кини өр кэм устата Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун салайбыта. Государственнай деятель быһыытынан республика сайдарыгар сүҥкэн кылаады киллэрбитэ. Бэйэтин дьоҥҥо сыһыанынан, бэйэтин үлэҕэ-хамнаска дьулурунан барытынан билиҥээҥи дылы холобур буола сылдьар киһи, онон кини аатын үйэтитии Бу биһиэхэ аҥардас аҕа көлүөнэ дьоҥҥо буолбакка, ыччакка эмиэ улахан суолталаах. Музейга Александра Овчинникова үлэтин кэрэһилиир матырыйаалларыттан ураты суол хаһаайыстыбатыгар бэриниилээхтик үлэлээбит дьон кинигэлэрэ, ыстатыйалара, урукку кэмҥэ туттуллубут тэриллэр киэҥ көрдөрүүгэ турдулар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Александра Яковлевна кыыһа Елена Иванцова кэлэн, ийэтин хаартыскаларын аҕалан музей баайын хаҥатта. И родственники, и вот из музея Нюрбинского, и, ну, и я, конечно, тоже помогла что-то. Так что все старались. Очень хороший музей, конечно. Но я, я им сказала, что надо, чтобы все, которые во время войны и после войны работали, все-таки в тяжелое время, чтобы эти люди тоже попали в музей. Александра Овчинникова төрөөбүт дойдута Ньурба улууһа буолар. Билигин даҕаны биир дойдулаахтара кини республика сайдарыгар оҥорбут үтүө холобурун умнубаттар. Чахчы киһи буолан тахсарыгар олугурбут Ньурба сирэ. Ол кэмтэн үлэһит буолан баран Ньурба сиригэр кини, к сожалению, үлэлээбэтэх. Ол кэмрэ ханна да үлэлээбитин иһин Ньурбаларын дьонун сэргэтин өрө тутан Ньурба интэриэһин барытын көмүскэспитэ. Онон биһиги Ньурбалар Александра Яковлевна чахчы үгүрүйэбит бары. Тэрээһин түмүгэр Саха сирин сайдарыгар сүдү кылаат укпут дьон аатын үйэтитэр музейдар олоххо киирэллэрэ тоҕоостооҕун бэлиэтээтилэр. Итиэннэ Александра Овчинникова төрөөбүт күнүгэр туһаламмыт тэрээһиннэр ыытыллаллара былааннанар. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.